Chatlínach rí, at bheithis gríomh chuútanacht, fós, seanrud, rud nua orm, rud a réasach is rud gorm. Well, seo seanrud, me léine áling bháin, léine a bhíoch báin, go dtígur nítas é le de jeans gorma, inis is rud gorma, agus ceiciúr, bhí sin is fear ortsa. Clúdaíonn sé sin an seán an gorm agus an íosacht, inis, mála té barrís, well, sin an rud nua. Cáin úr nua é mar bhíad a go léir a mithe a ríis. Cébh íochann an tubadar a chtíhanamh? Ná bí déanach, tam nervíseo go leormar atá sé.